Masks je peta knjiga u serijalu Dresden Files koju je Jim Butcher objavio 2003. godine. Kratak opis ove knjige kaže sljedeći. Harry Dresden, jedini profesionalni čarobnjak u Chicagu, trebao bi biti sretan što je posao prilično dobar za promjenu, ali sada dobija više nego što je očekivao. Dvoboj sa šampionom Crvenog dvora vampira koji mora da ubije Harrya da bi okončao rat između vampira i čarobnjaka. Profesionalni ubice koriste Harrya za vježbanje gađanja. Nestali torinski pokrov, leš bez ruku i glave koji policija Chicaga treba identifikovati. Da ne spominjemo povratak Harryjeve bivše djevojke Susan, koja se još uvijek bori sa svojom poluvampirskom prirodom i koja izgleda ima novog muškarca u svom životu. Ponekad se jednostavno ne isplati ustati iz kreveta, bez obzira koliko naplaćujete. A ako ste Harry Dresden u knjizi Death Masks, takvih stvari ima dosta. Nažalost, čini se da su sve one stvari od kojih se ne može otići i one koje će ga na kraju ubiti. Usput, ne mislim figurativno. Mislim o doslovnom umiranju veoma dugom, sporom, neugodnom i bolnom smrću. Barem tako Harryevi neprijatelji uvijek pokušavaju da mu zaprijete, ali ne brinite. Naš omiljeni čarobnjak ima svoj način da se nosi sa takvim prijetnjama. Ipak, u ovoj knjizi se dešavaju neke zaista uznemirujuće i jezive stvari, pa čak i Harry mora priznati da je tako, jer postoji granica u onome što možete podnijeti prije nego što dovedete u pitanje svoj zdrav razum. Smrtne ubice koji vas progone, pali anđeli koji vas žele regrutovati, vampir žedan krvi koji je spreman iskrvariti vas do smrti. Ali to nije sve. Postoje situacije kada samo želite otići kući i leći u svoj krevet i to se čini kao savršen plan. Ali našem junaku nije dozvoljeno da se previše odmara i kad god zaista uspije da se istušira i padne u krevet, čini se da njegovi neprijatelji ili prijatelji imaju posebno lošu naviku da mu ometaju dragocjeni san. S obzirom na mračni put kojim Harry hoda i sve probleme sa kojim se suočava u ovoj knjizi, trebat će mu sva pomoć koju može dobiti. Kroz prethodne knjige smo vidjeli da je on prilično moralno siv lik, ali sa iskušenjem koje pred njega stavlja negativac ove knjige, bit će potrebno mnogo truda da ostane na pravednom putu. Ali ako su mračne sile mislile da će im biti lako sa Harryjem, onda su se prevarile, jer njegovo srce je definitivno na pravom mjestu. U knjizi se ponovo pojavljuju vitezovi križa. Pored Mihaela Čaptenera, kojeg smo imali priliku upoznati u knjizi Grave Peril, sada upoznajemo još dvojicu. Oni će biti od velike pomoći Dresdenu u ovoj knjizi i oni u priču unose aspekt vjerovanja u Boga i dosta rasprava na tu temu. Na drugoj strani imamo Johna Macrona, gospodara kriminala u Chicagu, kojeg smo također imali priliku upoznati u ranijim knjigama, a sada ćemo dobiti još malo informacija o njemu. Ima tu još likova, ali za ovaj video ja bih izdvojio samo ove. Bilo bi to sve za ovaj video. Hvala vam na pažnji i želim vam ugodan dan.